Diolch yn fawr iawn, Llywydd, i ddechrau. Wthnos yn ôl mi o'n i'n galw ar Lywodraeth Cymru i wneud argymhelliad i bobl wisgo gorchuddion wyneb mewn rhai sefyllfaoedd, a swn i'n dweud i ddechrau mod i yn falch bod y Llywodraeth rwan wedi gweithredu ar hynny. Ond isio mynd ar ôl materion deintyddiaeth a Covid-19 ydw i. Dwi wedi cael nifer o deintyddion yn cysylltu efo fi'n dilyn cyhoeddiad ynglyn â sut mae gwasanaethau deintyddol yn mynd i fod yn cael eu hadfer yng Nghymru. Mi oedd un yn gefnogol iawn i'r ffaith bod yr adferiad hwnnw'n mynd i fod yn raddol iawn, yn pwysleisio'r risg gwirioneddol sydd na o heintiad mewn sefyllfa deintyddol. Wir yn deud bod Lloegr yn eu cyhoeddiad diweddar nhw a'r wasanaethau deintyddol wedi dal i fyny efo Cymru o ran ailgyflwyno rhai gwasanaethau oedd eisoes yn cael eu gwneud yma. Ond mae'n rhaid deud na pryder oedd gan y rhan fwyaf ohonyn nhw. Pryder bod Cymru i weld yn dilyn trywydd llawer arafach i ailgyflwyno gwasanaethau na'r rhan fwyaf o wledydd yn sicr yn edrych drwy Ewrop. Pryder y bydda peidio gallu gwneud rhai triniaethau mor sylfaenol a fillings ag ati yn golygu bod gwaith ataliol allweddol yn methu a digwydd ar effaith andwyol allan ni gael ar iechyd deintyddol y boblogaeth. Eraill yn pwyntio allan bod deintyddiaeth fel proffesiwn wedi hen arfer gweithio efo risgiau cross-infection cymhleth. Maen nhw hefyd yn poeni bod y prif... Cwestiwn, please, Rhyn ap Iorwerth, cwestiwn. Mi ddod at gwestiwn yn syth rwan. Wedi defnyddio'r cyfle mae i wneud newidiadau gontracta deintyddol, a dwi'n meddwl mai dyma'r amser i wneud hwnnw. Felly, gai ofyn i'r prif weinidog, ydy o'n clywed y pryderon hynny, ac ydy o'n barod i weithio efo y proffesiwn i chwilio am ffordd wahanol ymlaen? Wel, dwi wedi dweud i ddechrau Llywyd, wrth cwrs ni'n awyddus fel Llywodraeth i weld fwy o gwasanaethau yn y maes sylfaenol i tyfu. A mae hwnna'n wir am y maes deintyddiaeth wrth cwrs. Ond mae rhaid i ni wneud e mewn ffordd sy'n gallu ofalu am pobl sy'n gweithio yn y maes ac am cleifion hefyd. Bydd Rhyn ap Iorwerth, dwi'n siŵr, yn ymwybodol ar ôl clywed oddi wrth bobl, mae'n heriol yn y maes na. It's quite impossible to practice dentistry at a 2-meter distance, and the use of aerosols, which is an intrinsic part of dental practice, poses particular risks when it comes to this virus. So we are keen, of course, to see dentistry resume, as with other primary care services. But it's got to be done in a way that protects the health of workers and of patients. That's what the advice of the Chief Dental Officer was designed to deliver in a phased, phased resumption of dental practice. She remains in close conversation with the profession. If it is safe to do more quickly, that is exactly what we would want to see. But the word safe has to mean something. And it has to mean something that we can all rely on. Otherwise, patients won't come. That's why it's in the interest of the profession to make sure that they can confidently communicate to patients that the services they will be offering have been approved by the leaders of their profession as being ones that it is now safe to resume.